3. Happy birthday to you. Happy birthday, Leo. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Leo. Okay, blow mo na. Blow na yung candle. Dali na. Ano ba yan? Yung Talking Tom yung mag-blow. Yung Talking Tom, Ay, binablow na. binlow niya yung Talking Tom. Dali na, blow na. Binlow na ni Talking Tom. Dali Ayun, na. no? Tignan mo si Talking Tom. Nagugutom na ako. Dali na. Kaya mag-birthday. Dali na. Miss Leo! Ay, sige, kakainin namin. Ay, si ate na lang nag-blow? Ay. Sige na. Si Leo, no? Si Leo mag-blow. Mag-blow si Leo. Ayan, bablow na ni Leo. Si Leo. Sige na nga, blow mo. Sige na, blow. Di ba naman si ate? Dali na, blow mo na. Di ba naman si ate? Ako na lang mag-blow. Sabay, dali. Si Leo na lang. Sabay kayong tatlo. Dali. Dali. Dali, blow natin. Blow nyo. Dali na. Miss Leo! Dali na. Dali na. May OA niya. Ari ini. Are you shy? Don't be shy. Sige It's your na. birthday. Blow mo na, halika. Blow natin dalawa. Dali na, don't be shy. Dali. Blow natin, blow. Blow natin dalawa. Marili ako. Don't be shy, nak. Mapili. Tingnan mo yung yung trucks. Ilan yung trucks? Ayun, meron pang pink. May blue. Sige na. Blow na. Ayun, Nagugutom na ako, blow na. May pink, may blue, may green. Dali na, blow na. Na candle. 1, 1, 2, 3. Blow. blow. Blow na. Ang saya mo na po. Ang saya-saya mo, no? Napaka... Dali na, blow na. Ang saya mo. Blow ko na. Blow na namin. 1, 2, 3. Yay! Eat na tayo.